right onto MacArthur Highway, Manila North Road. Continue on R9 for 6 kilometers.